Okay, ndabaramutsa namwe abako murakurikirana mwese. Je amazina yanje ni Pasingoma, ni ikinyamakuru page kuri Facebook yitwa Kazoza Kawe. Mu gihe tuje gukina izi tournois zuku, kuko benshi ntibatuzi, turi bashasha. Umva, umugwi wacu babonye imibiri yacu ingene tuba tusa, umenga turi abana bamwe bamwe mu gihagararo, abibaza ko tutabishoboye. Ariko iyo tuwamaze gukina umukino wa mbere, bakibaza ati: "Ekipe ni gute?" Twakina umukino wa kabiri, ati: "Aba bantu barabizi." Umukino wa gatatu, abantu bose bagaca badukunda, ariko tukicwa n'abarongoye iyo tournoi, nibo baca bavuga ati: "Ijya ekipe irakomeye, ijya ekipe muyirese itegerezwa gushika kure." Baza kwiretrouva twe twamaze kugera muri finale. Ari ni ingwane nyabaye ko nakumenye uja gutera penalty. Uragopa ama eh. Je ndi umukinyi akomeye namadayivuga, mugabo penalty napo sina vyahose. Sijui kupiga penalty. Uburundi, igihe cyose Uburundi busugurwa n'ibindi bihugu bivanye n'imiterere y'imibiri yacu. Nta mibiri minini dufise nko muri za Afrika Ya. West Africa. Ghana, Cote d'Ivoire, ya. Bafite imibiri minini, bafite ibituza, agira gute, ariko twebwe ni dukina football ifise, ni talented dufise, ni impano Imana yaduhaye twovuga. Kongera duhimiriza DBB, ndibaza iyi video muri izobashikira ibishamwe iri ngaha, ni ngaha muri diaspora Burundi Germany. Uravyumva yuko bakeneye sponsor yanyu. Ego, mwabikoze vyinshi, bakeneye kurushiza mu rushize ngaho, barakeneye na récupération, so mwebwe kubikorera. Natwe ni kubera tutagira abantu baza kuduserukira nk'Abarundi bagenzi Kubashigikira. bacu, baze kudushigikira. Dushigikirwa n'abandi b'ibindi bihugu. Twasinze mbere bagaca bavuga ati: "Sha, ekipe irabizi Ikina neza." Umva, ni ikibazo kiberaho. Icyo nosaba bene wacu b'Abarundi muba mu Budagi, bene wacu baba mu gihugu c'Ubudagi, ni kuza muragashigikira umugwi wacu, kuko umugwi wacu namba ukinira ngaha football ni umugwi ukomeye cane. Cane Ni gose. umugwi nubwo tuvuyemwo ni ukubera ari les pays za vyorganije tuvuyeyo. Ukuntu je nabibonye, niko je nabibonye ko Habaye kamwe na mama. Nabonye ko sifflet Arbitrage, arbitrage, ko habayemwo ibintu bitameze neza. Uko wabibonye nuko vyama bimeze. We BDD vraiment aho bari, Imana ibongere mu byo bakora, mu byo barangura, Imana izobahe, kuko turashima. Ni imyambaro twambara nibo bayitugurira, ibyo dufungura, amahoteli kenshi nibo badufatira. So habonetse n'abandi bagwiza tunga mu bandi, twoshima nk'uko dushimye abandi babikora. Uze dufite ekipe nziza, imaze kuja mu bihugu byinshi, kuko nziza, ekipe nziza cyane, kandi cyangwa kuba bashaka nyene Ubudaga arabizi, arayizi. Turafite abantu badusumba, ushaka kuza kudufasha arahawe ikaze. Gusa twamaze kuronka sponsor umwe gusa yitwa BDD, iradufasha, mugabo ukuntu ndabibona nta nguvu nyinshi babishiramo, nta nguvu nyinshi babishiramo, kuko mvuze ati: "Je nshaka gufasha uyu mugwi", utegerezwa kuba nawe bagiye gukina muri Berlin, bagiye gukina he, tubabone. Wewe wigeze kubona PDD ngaha tu? Oya. Urayibona? Rero baragira sponsor, mugabo ntabwo baza babishyira umwanya. Kila siku tuba turi twenyine ngaha. Nyine Budage ngira wigeze gukina umupira gusa si cyane. Baraho umupira twamaze kuwukina. Okay, ukinye uno munsi hariho abantu bano za Hamburg ni kure, ukaza ngaho ugaca ukina uno munsi imatch zitanu zikurikirana, hama ugaca urara kandi ugaca ukina izindi match. Dufite amaguru, turakora. Ugaca usanga like tutanguye match like ata nguvu dufite, mugabo twagerageje gusa mu mapenalty baca badusiga. Mugabo ico dusaba gusa, turaza ngaha gukina, mugabo ugasanga ni abantu baje kudushyigikira, ni abashabiki dufite benshi, ugasanga turi twenyine. Namwe murabibona ngaha turakina bakatwiba kubera turi twenyine. Na public. Na public. Ubwo twakinye match zitandatu, yari aller na retour, twasinze match zibiri, tunganya zibiri, tukabisukura. Welcome to my channel in Udagi. Uno munsi turi Berlin, mondial yari yabaye yahujije amakipe asanzwe ari ngaha nyine mu gihugu c'Ubudagi. Uno munsi turi ku munsi wa ni dimanche nabone Uburundi bwari bwashitse muri nani muri finale, bari bashitse muri finale ariko ntivyashoboye ko bikunda. So turi kumwe n'abajene babonetse mu kibuga bavyitwayemwo neza cane gose, tugira tubabaze bimwe vya mu match za mbere uko vyagenze n'ico uno munsi cabaye kugira ngo ntibikunde ko bishobora kugenda neza, kuko turabizi ko baburana babiri agatsinda umwe. So reka duhere ngaho kwa Omari. Omari, woshobora kubibwira abantu, hanyuma ca ndakubaza ububazo bukeya. Okay, ku mazina je nditwa Shabani, aho umwe umukinyi w'inamba mu rugamba aseguye mu Budagi. Inkino zari zagenze neza cyane kandi twafifashemo neza, tuzi no gushobora muri demi finale, mugabo twakubiswe muri ma penalty. C'est ça le football, soit on gagne, soit on perd, yeah. Omari, aho nyene mbega amakipe ya mbere ko mwahuye n'amakipe asanzwe akomeye ari ngaho nyene mu gihugu c'Ubudagi, mu match zabaye samedi byaraboroheye? Byagenze gute? Ama match zagiye ziragenda gute? Ah bon, sinshobora kuvuga ko very facile, very difficile, kuko football ni ikintu kigoye cyane, kuko résultat ibonekera mu kibuga, ko na équipe ntoya yari ngaha zose zari zikomeye vraiment. Ni ukubera gusa twebwe twashize inguvu zitari zike. Yeah. Woshobora kutubarira ekipe ya mbere mwayitsinze bingahe? Ama match ya mbere mwatsinze bingahe? Résultat y'ama match za mbere? Normalement yari ama poule atanu, imwe muri poule imwe yose yari afise ama équipe ane. Twebwe twakinye match zitandatu, yari aller na retour, twasinze match zibiri, tunganya zibiri, tukubiswe inyuma. Ah, Blaise ni umukinnyi yahoze akina mu ngamba mu rugamba. Muri iyi match ya demi finale yabaye uno munsi sinashoboye kumubonamo. Ni ikibazo nyabaki cabaye ko tutashoboye kumubonamo? Ya, mu vyerekeye Blaise, yaronse imvune muri match twakinye yesterday, yaronse imvune, nico gituma ntiyabonetse uno munsi mu kibuga. Okay. Sinzi Kuza namwe abakomeye mwese, je amazina yanjye ni Pasingoma, mu kinyamakuru page kuri Facebook yitwa Kazoza Kawe. Hari ikibazo nshaka kubaza Ali. Nasikia Kiswahili au okay. Ali, iri higanwa twabonye ni higanwa ryari rikomeye cyane, ryari mu bihugu byinshi, ibihugu bishika ku 17. Nagerageje kurikurikirana gushika mu ntango gushika mu mpera. Ni higanwa biboneka ko ryari ritunganijwe ku rwego mpuzamakungu bivanye n'ibihugu biri ngaha muri German. Ni igiki wosaba nk'aba abantu bajejwe mu bintu bya sponsor kugerageza kuza barafasha mu zino nkino? Ni igiki ubona wokora? Kuko turabona ahandi mu Bubirigi barafise ukuntu bategura inkino za ziriya za basket, zaba iziki. Twarabonye amabanki menshi yo mu gihugu cacu agerageza kubafata mu mugongo, kandi navyo ayo mabanki akaronka visibility ngaha muri diaspora iri ngaha mu Budage. Ico bivugako? Cyerekeye abadiaspora baza bakadutera intege, nibaza turabafite, kubera n'inzima twambaye ni abantu badutera intege. Ubwabo icyo dusaba gusa, turaza ngaha gukina, ubwabo ugasanga ni abantu bari gushyigikira, ni abashabiki ibyo benshi, ugasanga twebwe nyine namwe murabibona ngaha turakina bakatwiba kubera turi twenyine. Na public. Na public. Ubwabo abandi bafite public, aba referee bagaca batinya, ugaca ubona match baratwibye n'ukuntu babibona. Okay, wosaba iki abarundi badukurikirana bari baba ngaha mu Budage? Abarundi badukurikirana, kera tugitangura ngaha baza benshi, mugabo ubu ntabwo bakiza, kandi turabizi benshi bavuga akazi mugabo sindabitahura. Mugabo nigeze kujya Belgique kureba basket, nabonye hari abantu benshi, mugabo ngaha nawe ushira basket nta bantu benshi bazi. Okay, ekipe yacu intamba ikina mu Budage ni ekipe nabonye by'ukuri ikomeye cyane, irakomeye. Tugiye kuraba ibihugu twagiye turahura, ni ekipe novuga ko ikomeye cyane. Ni igiki usaba Abarundi by'umwihariko kuko ikintu cyose kijamwo uburyo? Ego, hariho diaspora ibafata mu mugongo, ariko kandi umupira wo kw'isi y'uno munsi ni uburyo, kandi niyabura konta. Ni igiki wosaba kandi kuko ahandi hose twagiye turabibona hariyo ngaruka cyane cyane ku buryo kenshi buva ari iwacu, bakoresha amabanki kugira aronke publicity, aronke na visibility ngaha muri aya ma match, kuko ni ama match aba akomeye kandi hari abantu benshi baba bashaka kuwekeza, baba bashaka kubikisha ari iwacu. Hari n'ivyo batazi byinshi kugira baronke ukuntu babikisha. Niki wosaba ku cerekeye gukunda izo zindi sponsors zaza? Kuko Abarundi bobo bari ngaha mu Budage, nibaza ko uko ekipe iguma yifata neza nkuko twabifashe no neza, nibaza yuko bo bazoza ni bukebuke. Nukuba kubamenyesha yuko ekipe y'iwacu by'ukuri ihagaze neza. Niki ushobora gusaba sponsor zindi ziza zirushika so twari dusanzwe dufise? Nk'uko wabivuze, dufite ekipe nziza, imaze kuja mu bihugu byinshi, kuko dufite ekipe nziza cyane. Kandi kugira ngo ku bashaka ibikorwa byose, rero n'Ubudage arabizi, arayizwi, turafite abantu badusumba. Ushaka kuza kudufasha arahawe ikaze. Gusa twamaze kuronka sponsor imwe gusa yitwa BBB, iradufasha. Mugabo ukuntu ndabibona, nta nguvu nyinshi babishyiramo, kuko uvuze ati: "Je nshaka gufasha uyu mugwi", utegerezwa kuba nawe bagiye gukina muri Berlin, bagiye gukina he, ubabone. Wewe wigeze kubona PDD ngaha? Oya. Urayibona? Rero baradusponsa, mugabo ntabwo baza. Babishyira umwanya. Kila siku tuba turi twenyine ngaha. Niki usaba kandi BDB byo mu Rwanda? Nta jewe ndi umukinnyi, maze kubabona rimwe rimwe, maze gukina match nyinshi, ntabwo ndababona. Sinobavuga kuko ntabwo ndababona. Ari tukiri ngaho nyine, hari urukino mwashize muri kane muri demi finale n'umunsi byakoze ko murengana. Ni iki cabuze ku byo wawe wabonye bitatumye bikunda? Nyine Budage ngira wigeze gukina umupira gusa si cyane. Murabo umupira twamaze kuwukina, okay, ukinye uno munsi hariho abantu uva no za Hamburg, ni kure, ukaza ngaho ugaca ukina uno munsi i match zitanu zikurikirana, hama ugaca urara kandi ugaca ukina izindi match. Dufite amaguru, turakora, ugaca usanga like dutanguye match like ata nguvu dufite. Mugabo twagerageje gusa mu mapenaliti baciye badutsinda. Mugabo twari tumeze neza, mugabo n'abakinnyi baciye bagwa, benshi bagwa. Twatanguye turi benshi, mugabo Areke. benshi baciye bagwa. Ari ni ingwane nyama ariko nakunye uja gutera penalty, uragopa ama? Je ndi umukinnyi akomeye, ntabwo ndayivuga. Mugabo penalty ntabwo, si ibintu vyanjye gusa. Sijui kupiga penalty. Omari, ubutaha Shabani. Shabani, ah, sorry, nakunda gutana Omari. Ubutaha yarambariye, ari yarambariye amakipe yakinyemo. Sinzi nako ushobora kunshishizamwo amakipe wowe wakinye mu Burundi waciyemo nino nyimba ubandaye nawe nubivuge, kuko nabonye uri umukinnyi mwiza w'umu défenseur mwiza, na penalty wateye, penalty y'ubuhinga buhanitse. Mwaza kuyiburana ikiganiro nicahera, ndaza kuyibereka uburyo wateye penalty nziza cyane rwose. So uwo tubarira ubuzima nyene bwawe butuba nyine amakipe waciyemo acishamo. Mu bisanzwe cyo umupira sinawukunze cyane kubera bivanye n'amashuri, kuko je nize abavyeyi banje ntibanyemerera gukina umupira, sinawuha umwanya. Mugabo nagiye muri cadets no muri troisième, nca ndahagarika, nca nabandanya n'amashure n'akazi. Nagiye muri équipe ya Tsedi Sport yo mu Buyenzi. Yonyene yonyene gusa? Yonyene gusa, kuko natanguranye muri cadets, nca nduga nayo mpaka muri troisième. Ah, okay. Ndaca nsubira kw'ishure n'akazi. Aha naho mu gihugu c'Ubudage usanzwe ufise ekipe ukinamwo canke wahagaritse kubw'ubuzima nsinga? Yanga ndabiyanga, ndakina, mugabo ndi muri pause y'umwaka umwe kubera nari mfise imvune ikomeye. Mugabo ndi fit, ndashobora kugaruka kandi. Sinakunda kunganira. Oh, jewe ikintu nshaka ko ico. Noshobora no gusozerera ko iri higanwa ni higanwa nabonye kuva rigitangura. Icyo nosaba bene wacu b'Abarundi muba mu Budagi, bene wacu baba mu gihugu c'Ubudagi, ni kuza muragashigikira umugwi wacu, kuko umugwi wacu Intamba ukinira ngaha football, umugwi ukomeye cyane. Cane gose. Umugwi nubwo tuvuyemo ni ukubera ari les pays zavyorganije tuvuyeyo. Ukuntu je nabibonye niko je nabibonye ko Abaye kamwe na mama. Nabonye ko sifflet Arbitrage, arbitrage, ko habayemwo ibintu bitameze neza. Uko wabibonye nuko byamaze. Rero bene wacu b'Abarundi, za muragerageza muze kugira babone ko dufise public ngaha. Mu gihe babona ko tutagira public, babona yuko tudashigikiye, kuko nibo bavyorganije, nibo bariko barakonsoma ngaha. Hari ibinyobwa, hari ibiribwa, nibo bakonsoma, kuko barabona ati none aba naho boshika muri finale, nta kintu bariko barakonsoma ngaha, nta fanta bagura, nta kintu co kurya bagura. Gerageza rero iyo mwumvise twitabiye ekipe yitabiye ama competition nkaya, nk'iyi ari competition ikomeye cyane, mugerageze kuza muraza gushigikira umugwi wacu. Murakoze. Ndafise akantu ko numvise mugenzi wanje yavuze ku byerekeye PDV. Ikintu novuga ibyerekeye amasponsoro, twebwe ngaha n'ama statuts dufise kuvuga ati tushobora kuzana amasponsoro baze badufashe, kuko PDV yaho ntishobora umwanya bakaza babona amaproblème dufise, kuko bo nibo bakurambere bari twebwe, baza bakarondera amasponsor, nyuma bakaza, kuko jewe nahandi dushobora nabo bubasha dufise bwo kuzana amasponsor ngaha. Mugabo bo baje ngaha bakabona ingorane dufise z'amazi. Hari igihe bavuga ati baraza kuduha indya, zikaza zitevye, kandi dukina mu izuba. Urumva dufise ingorane nyinshi. Rero turasabye, kandi baradufasha cyane vraiment, mugabo turasabye iyo dufise match, iyo dufise tournoi canke competition, bakaza bashika ngaha bakaraba izo ngorane bafise, kuko biraryohera gutahura ingorane dufise nayo gusa. Reka tubashimire kubona mwatuhaye akanya kutuyagisha, twongera duhimiriza DBB. Ndibaza iyi video aho muri izobashikira. Iri shamwe riri ngaha muri diaspora Burundi Germany. Uravyumva yuko bakeneye sponsor yanyu, nibwo mwabikoze byinshi, umva bakeneye kurushizaho mu rushize ngaho, ngo barakenera na récupération, so ni mwebwe kubikorera ko. Reka tubashimire. Ari turagushimiye Shabani, nawe asante sana. Ndazi ubutaha bizogenda neza mu zindi match zimirije. Hari izindi match zimirije muri ino minsi? Muri sa match, kandi ikindi nacyo turabibona uradufasha gupostinga. Jewe ni ubwa mbere ndakubonye, nawe uza uradufasha kuza urapostinga match ndibaza. Jewe gusa jewe mfise page ya Facebook ntakurandikana rwose, niba ko muri Budage yogerageza akagashamo link munsi yitwa Kazoza Kawe, kugira ngo ushobore kuca, kuko nabona nk'ubu na video nagenda ashirako nabonye zarabwe n'abantu benshi. Byumvikana ko dufise abantu benshi hariya mu gihugu cacu badukurikirana. Video nashyizeho gascript, akantu gatoyi gapima umenga amasegonda 16, kamaze kurabwa n'abantu barenga 10,000 mu masaha adashika 80. Urumva ko iyo page yo n'Ubudage nobisaba wewe, mu gihe ubona ko hari icyo ushoboye kumufasha kugira ngo turabe ko gusa ikaduga kugira ngo abantu Nongera asaba n'abantu bariko bankurikirana urya rukundo mwanyeretse kuri Facebook, amachannel yanje yose, Instagram, TikTok. Urukundo mwanyeretse mugende mugwereke n'umugenzi wanje, kuko muba mushaka kumenya sometime mu buzima cyangwa ibiriko birabera ino. Urumva nawe nawe nasanze akora nk'ivyo nanjye nkora. Ipaji yiwe yayibabwiye, Kazoza Kawe, nzoyishira muri link, mwaza kubibonamo. YouTube warayiguje nayo? YouTube nta ndoguruza, nabanje gukora kuri Facebook kugira ngo maze nduze kuri Facebook, hanyuma kuko sinakorera kimwe cyarimwe byose, nabonye ndatari mutoya. Yuguruze nawe iyi video izoje kuri YouTube yawe, ku musaza ucaza no kuri YouTube nawe bagutere iryo teka iryo banteye mu macane yose kuri Facebook, mugire follow kugira ngo akwize ibikenewe, hanyuma ashikare kubaha amakuru y'ibintu biriko birabera ino. Reka tubashime cyane gose abantu muko dukurikirana. Merci beaucoup. Thank you. Blaise, no munsi muvuye muri finale, gusa mwerekanye urukino rwiza. Nashaka kubaza, iyo mugiye gukina ubwa mbere, kuko muba muhuye n'abakipe mutazinanye, bigenda gute? Abakinyi urukino, abakinyi muba muko murakina ba adversaire, bigenda gute? Mu ncamake nuko mu gihe tuje gukina izi tournoi zuku, kuko benshi ntibatuzi, turi bashasha. Umva, umugwi wacu babonye imibiri yacu ingene tuba tusa umenga turi abana bamwe bamwe mu gihagararo, abibaza ko tutabishoboye. Ariko iyo tuwamaze gukina umukino wa mbere, bakibaza ati: "Ekipe ni gute?" Twakina umukino wa kabiri, ati: "Aba bantu barabizi." Umukino wa gatatu, abantu bose bagaca badukunda, ariko tukicwa n'abarongoye iyo tournoi, nibo baca bavuga ati: "Irya ekipe irakomeye, irya ekipe muyirese itegerezwa gushika kure." Baza kwiretrouva twe twamaze kugera muri finale. Tugeze muri finale rero, tugiye gukina, bumva bakora uko bashoboye kose kugira ngo batwelimine, dutwara igikombe, kubera baza ati: "Aba bantu ni bashasha muri iyi tournoi, gute boza umwaka wa mbere hama bagaca baca batwara?" Batwara. Umva, nuko bimeze, kuko Uburundi igihe cyose, Uburundi busugurwa n'ibindi bihugu bivanye n'imiterere y'imibiri yacu. Nta mibiri minini dufise nko muri za Afrika ya West Africa. Ghana, Cote d'Ivoire. Ya. Bafite imibiri minini, bafite ibituza, agira gute, ariko twebwe ni dukina football ifise, ni talented dufise, ni impano Imana yaduhaye twovuga. Urumva, si football dukina ngo kubera entraînement ngo canye iki, oya. Umurundi avuka mu muryango, nimba hari umwe yarakinye umupira, urumva bose bazaza bakina umupira. Bakina umupira, ya. Umva, ni talent dufise Imana yaduhaye. Ico nico kintu cica aya ma compétition. Natwe ni kubera tutagira abantu baza kuduserukira nk'Abarundi Kubashigikira. bagenzi bacu, baze kudushigikira. Dushigikirwa n'abandi b'ibindi bihugu. Twasinze mbere bagaca bavuga ati: "Sha, irya ekipe irabizi." Ikina neza. Mba ni ikibazo kiberaho. Blaise, ni igiki? Oui, non, non, demi-finale, finale. C'est bien. Blaise Bigirimana, ni igiki wosaba nk'abantu bari ngaha mu Budagi? Murashaka ko baza baza kubashigira ku mamaci? Ya, byoba byiza kuko ni kimwe mu kumenyana ko nakari ngaha, nakari ngaha, nanjye ndi ngaha, meze uku, meze neza, nta kibazo, kuko ni just kuenjoyinga no kumenyana, kuko hari umuntu ashobora kuba ari ngaha je ntazi ko ari ngaha, canke we atazi ko ari ngaha. Wenda mbona gutya ku ma réseaux sociaux gutyo, nanjye ndamubona ku yandi ma réseaux sociaux, ariko tutaricara hamwe canke tutarahuza n'ivyiyumviro ngo dutererane ivyiyumviro. Ariko twe twifuza ko Abarundi boba bari ngaha boduserukira, natwe bakazamo nko gufana nk'abandi, ayandi ma ekipe ingene azana abantu babo kudufana. Kandi birashoboka kuko Abarundi twamye dukunda igihugu cyacu, kandi n'ubu turacyagikunda. Cyane gose. Sinzi ikintu conanigana, ntaconanirana vraiment. Akabazo kanyuma, Blaise, ni eske nta kantu ka sponsor mwoba mukeneye? Amazi murayaronka ku mwanya, nimba ari imihwi, ibintu nk'ivyo, kuko DBB nisanzwe yarabafashije, sinzi ko n'ikibafasha. Yego. Kubyo Vraiment. Usaba iki nka? Yego, ntacyo ntitwobavuga nabi, vraiment badufasha uko bashoboye, badufasha uko bashoboye. BDD vraiment, aho bari, Imana ibongere mu byo bakora, mu byo barangura, Imana izobahe, kuko turashima. Ni imyambaro twambara nibo bayitugurira, ibyo dufungura, amahoteli kenshi nibo badufatira. So habonetse n'abandi bagwiza tunga mu bandi, twoshima nk'uko dushimye abandi babikora. Mu kuri BDD vraiment ntacyo twidoga. So reka ndagushimire, Blaise, wakoze kuma umwanya wawe. Merci beaucoup. Ndabifuze gutera imbere, numva ngo mufise n'amamaci imbere, mufise n'andi mamaci mu minsi iri imbere. Ah, natwe turashimye kubona waraje ugafata umwanya wawe ukaza kudutera inkunga. Uzokwama uko ubikora nk'uko usanzwe ubikora. Sasa kama unamchezea kama ni, lakini unaona makosa haipiti, kuna kitu, yani kuna kitu unaona, yani ni kwa sababu anajua kama hii nchi inajua football, iko na talent. Umeshasikia pako talent na mtu anacheza yani football ya nani, ya tiz ball matiz ya Burundi, sio ball matiz. Burundi ni talented, wako tuko na talent. Ah, sio penalty kabisa, sio penalty. Basi. Wamekuwa ile penalty wataitoa kwa Reme. Yaani kwa wako sire kabisa, unajua kama ule ndo ataitupa. Atatupa penalty. Eh. So wakati sasa action inapatikana hilo, wakasema bana, hapa tukapo hapo. Yaani jamaa alipiga tu kelele tu, na alipita na yeye. Akuangalia vitu hivi kwa ajili kwa. Ndio hivyo. Ah, na hapo ndio maana sisi tulikuwa tumeshafuata. Tushapaniki, tushakuwa na rythme yao. Wako neuf. Déjà wako neuf, sisi tuko 10. Shida ni moja. Lazima tungepasha kuwa na pivot. Ukishaona mtu kama Cristiano pale nyuma, mko nyuma, kusema muelewane, sio njoro nyuma. Yeye anabakia juu saa zote. Uko nani wewe? Mbona mkituliza tu temperature Uko kitu mkawa gani? vizuri tu. Cristiano ukimkalimia ateremki chini, anabaki tu anapanda juu. Unaona? Pite hapa. Unaona mimi.